بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين استمسكوا بالعروة الوثقى من بعده. N be Ala tentu la baake, n be kiisoo niŋ neemoo daani la a la kiilaariyaamoo ye Muhammad aniŋ a la dimbaayaa ɲiimaalu, aniŋ a la teeri ɲiimaalu minnu denta julubambandiŋo la, ate kiilaa la baluwo kono aniŋ a la taa koolaa. Ala ite le mu kandandirilaa ti, n bee daani le i si kandandiroo ke i la daafeŋolu muumee bee la. Moo kana tara i kono miŋ ye a loŋ ko a ye fili hani fo a ye taa dimbaa kono. N be kacaa ke kaŋ daameŋ to, wo le mu Seydina Usman, Ala maŋ Ala duɲa la a ma, a la saayaa keta ɲaadii le. Ɲiŋ duŋ ko n be a seyiŋ kaŋ hani bii, ka a fo koto maŋ ke ɲiŋ ti ko kuu kutoo, n be wo le fo kaŋ, bari kuwo miŋ ye a loŋ ko a nene keta, n be wo le fo kaŋ. Anduŋ moo te i faŋo majii la, walla i te i faŋo landi la duuma, ka tooɲaa je, i ye i ɲaa kaasi wo la, i ye feŋ muta miŋ maŋ ke tooɲaa ti, i ye a farlandi moolu ye ko wo le mu tooɲaa ti. I la ɲiimaa, a dammaa le mu kiilaariyaamoo ti ɲiŋ moolu muumee bee kono. Anduŋ a deemaalaa, a maŋ daŋ doroŋ ko moolu, bari إن الله مولاه, Ala faŋo jaatoo le mu kiilaa ɲiimaa deemaalaa ti, Jibiriilu, malaayikoolu be a deemaalaa ti, liimaaniyaa moolu mu a deemaalaa ti, wo ye a tinna ate la kuwo niŋ moo koteŋ taa be fata la le. Ɲiŋ moo koteŋolu duŋ minnu si ke a la saahiboolu ti, saahibeeyaa koto maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo ko annabiyummayaa le mu. Innama i kono moolu minnu kandata sila ɲiimaa la, wolu be kandariŋ ne, i mu kiilaa la saahiboolu ti. I kono minnu filita sila betoo la, wolu mu filibanteelu le ti, bari i mu kiilaa la saahiboolu le ti. Yoo, niŋ kuwo duŋ miŋ be looriŋ Ala ye, i ye a tu Ala dammaa ye, jamaa baake i ka a miira ko i ka ɲiŋ jikoo soto jee le ka a fo ko Ala be m maakoyi la jee le, kaatu miŋ bi jee wo le mu Ala, ate le mu maralilaa ti, ate le ye kuwo muumee bee noo, a maŋ suula moolu la feŋ na. Woto niŋ a ye yaamaroo dii ko kuwo ye taa ɲaamiŋ, niŋ miŋ jenketa wo kuwo ye, woto tooroo miŋ be tara jee fo a ye naa muru i kaŋ. Ko ŋa a je Seydina Aliyu faata ɲaamiŋ, ŋa a je Umar faata ɲaamiŋ, Usman taa, n be wo fanaŋ yitandi la wo le ɲaama, a maŋ ke ka Usman dooyaa, walla ka Umar dooyaa, walla ka Aliyu dooyaa, kuwo miŋ sotota n ka wo le saata. Usman, Ala maŋ Ala duɲa la a ma, ŋa a je ko tumoo miŋ na a be misiroo ɲiŋ kono, fitinoo naata wuli jee, hani fo i ye dokoo ɲiŋ, kiilaa la dokoo miŋ a ka i tuuku a la, a ye a muta, i ye a kati a bulu wo dinkiraa to, wuroo kumata, coocoo kumata, hani fo ate Usmaana faŋo jaatoo ketuta misiroo kono, i ye a cika wo le ɲaama, i ye a samba a la suwo kono. Kabiriŋ i ye a samba a la suwo kono, wo ye a tinna moolu minnu ye a loŋ ko fitinoo be i kono, i be bambandiŋ ɲiŋ fitina kuwo la, Usmaana la kuwo la, i be bambandiŋ ka a je ko fo Usmaana ye a bondi jee, i ka miŋ landi a ɲaa koto, kaari i be wolu le bondi, i ye moolu minnu taa i faŋo daa la ka wolu le mu i la mara feŋ, mara makaamoo la, i be wolu bee bondi la jee le. Wo koolaa butuŋ n si naa, niŋ i si naa kuwo ke noo. I ka wolu le taa, because niŋ moo lafita kuu la, i ka i ɲaa jenke noo, i ka taa kuu doo fo. Alaa kulli, wo dinkiraa to ko ŋa a je ɲaamiŋ, Zubair, Ali, Talha, moolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu ye wolu tomboŋ ne i kono ko wolu le mu i la ɲaatonkabaalu ti. Wo ye a tinna, ɲiŋ saahibe keebaalu minnu faŋo bi jee, i maŋ loo noo looɲaa la miŋ ye a loŋ ko i si a fo ko wo ye Usmaani bambandi baake le, kaatu Usmaani ye tombondiroo ke ɲaamiŋ, a maŋ wolu doolu ɲaabo baake. Yoo, Usmaani, Ala maŋ Ala duɲa la a ma, kabiriŋ tumoo miŋ na i ye a samba a la suwo kono wo ɲaama, i ye hisaaroo ke, wo le mu i ye a la suwo kitintembe, ka wo hisaaroo le Maninka kaŋo to, i ye a kitintembe. Hisaaroo duŋ wo le mu ɲiŋ ti, minnu ye jee mara, i ye dulaalu muta, itolu lafita miŋ na duŋo la aniŋ a la dumbaliyaa la, wo ka tara itolu faŋo jaatoo le bulu. Bari saahibe keebaalu, minnu be ko Seydina Aliyu, a ye diŋolu bula ka tara Usmaani daa la, wo alihaaloo to i be miŋ kaŋ jee, Alhasan niŋ Huseyni ka tara jee le, aduŋ Abdullahi ibn Zubair, wo fanaŋ ka tara moolu kono miŋ ye a loŋ ko i be Usmaani daa la. I ye miŋ ke wo kafoo miŋ be Usmaani daa la, i ye miŋ ke a la ɲaatonkoo ti, i ka a fo le ko Abdullahi ibn Amr, wo le mu wo kafoo la ɲaato minnu ye a loŋ ko i be Usmaani daa la puru ɲiŋ kamma tooroo kana a ma. I ye i la katoo muumee bee ke, bari ɲiŋ moolu minnu be lafiriŋ puru Usmaani naa bo jee, semboo miŋ be i la, semboo warata baake. Wo wuccoo kono kibaaroo doo ka futa i la ka a fo ko Muawiya aniŋ a tondi Kuufankoo doo aniŋ wolu fanaŋ be paree kaŋ niŋ soyoro puru ka naa ka ɲorindiroo ke Usmaana, walla ka loo Usmaana daa la. Niŋ i ye a tara wolu futa jee, woto ɲiŋ moolu minnu naata ka naa Usmaana kelendi ka a bondi a noo to, i loo dulaa be koleyaa la le de, wo ye a tinna i d'accordta ɲiŋ na, itolu ŋa lakure Usmaana la kuwo la, tariyaa ke janniŋ kuwo ɲiŋ bi naa duŋ na m buluɲoo to. Doolu be a fo la ko i ye Usmaana la suwo ke tentembe kari kiliŋ ɲoŋ hake, doolu be a fo la ko tili 14 ɲoŋ hake, i ye wo le ke. Wo wuccoo kono, Usmaana faŋo jaatoo labaŋo la, a be ka funti ka taa saloo la misiroo to. I ka miŋ fo, miŋ ka taa salindiroo la baake misiroo to, i ka Seydina Aliyu too fo jee, bari ate la salindiroo maŋ siyaa de ko fiilaariilaalu ye a fo ɲaamiŋ. Miŋ na salindiroo siyaata wo wuccoo kono, i ka a fo le ko Al-Ghafiqi bin Harb, wo le la salindiroo siyaata wo wuccoo kono, waatoo miŋ na Usmaana ye hisaaroo ke a la suwo la, a buka taa ka taa misiroo to. Naam, Sahih Bukhari wo ye ɲiŋ yitandi ko Seydina Aliyu a tari nuŋ a ka moolu salindi, a fanaŋ nene ka moolu salindi, bari a be sumandiroo keta ɲaamiŋ, a maŋ ke ka a fo ko ate le faŋo be marariŋ salindiroo kuuɲaa la ko a ɲanta, moo si a miira a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Aduŋ Abu Ayyub, wo fanaŋ ka salindiroo ke jee le nuŋ, wolu muumee bee, moolu le ti miŋ ye a loŋ ko moo buuɲaariŋ baalu le mu i ti, moo horomariŋ baalu le mu i ti, bari kuwo kuŋo, ra'sul amri, miŋ mu kuwo faŋo kuŋo ti, miŋ ye a loŋ ko yuli bi ihtimami nnas, moolu la suuloo be looriŋ ate le kaŋ, i ka ate le jiibee ɲiŋ kuwo kono baake, miŋ na tenkuŋo mu misilimoolu la tenkuŋo le ti, Alamaa fanaŋ misilimoolu, wo le mu wo luŋ, wo le mu Usmaana ti, Ala wo maariŋ, Ala maŋ, Ala duɲa la. Usmaana, alihaaloo be ɲiŋ ne ɲaama, Al Ahnaf, a ko itolu funtita nuŋ ko i ka taa hijoo la, i tambita niŋ Madina la. Kabiriŋ i futata Madina, i be wo alihaaloo ɲaama, i jiita i jii dulaa to. Kabiriŋ i be jee, moo doo naata i kaŋ, a ko i ye ko, kiilaa la misiroo kono de, jee be duuriŋ baake le de. Kabiriŋ i ye wo fo, itolu taata wo le ɲaama, a ko itolu taata wo le ɲaama, ka taa kiilaa la misiroo kono, duwoo miŋ be jee puru i naa a loŋ. I ye moolu tara ɲapiriɲoo kaŋ, moo be siyaariŋ siyaa ɲaamiŋ, i ye a loŋ ko a siyaata. Al Ahnaf ko, ŋa moolu ɲori wo le ɲaama, ŋa i ɲori wo le ɲaama, hani fo n futata, ŋa a tara minnu be siiriŋ moolu ɲaato, moolu be kuririŋ miŋ la wo dinkiraa to, ŋa miŋ tara, wo le mu Ali ibn Abi Talib, aniŋ Zubair, aniŋ Talha, aniŋ Saad bin Abi Waqqas. A ko wolu le be siiriŋ, moolu be kuririŋ i la. A ko bari wo itolu la futoo jee, wo kuroo doroŋ, wo tumoo la, i ye a je Seydina Usmaana naata tariyaa toomaa. Kabiriŋ a naata a dunta moolu kaŋ, a ye ɲiŋ ne fo, a ko, fo Aliyu be jaŋ ne baa? I ko a ye haa, Aliyu fele jaŋ. A ko fo Zubair be jaŋ ne baa? I ko a ye haa, Zubair fele jaŋ. A ko Talha duŋ? I ko a ye Talha fanaŋ fele jaŋ. A ko Saad bin Abi Waqqas duŋ, wo fanaŋ be jaŋ ne baa? I ko a ye haa, Saad bin Abi Waqqas fanaŋ be jaŋ ne. A ko i ye ko ɲiŋ alifaalu minnu be siiriŋ, aniŋ alitolu muumee bee, ŋa Ala londi n niŋ ali teema, ali lamoyi m bi naa miŋ fo la ali. Ala miŋ ye a loŋ ko Ala wo Ala te keeriŋ fo a doroŋ. Ŋa alitolu londi, ŋa ali londi wo, ŋa wo Ala londi n niŋ ali teema. Ala miŋ ye a loŋ ko Ala wo Ala te keeriŋ fo a doroŋ. A ko i ye ko, fo duŋ ali maŋ ɲiŋ kalamuta? A ko i ye ko, ta'lamuna anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi, ali ye ɲiŋ loŋ ne ko Ala la kiilaa, kiisoo niŋ neemoo be a ye, Ala maŋ kiisoo niŋ neemoo ke la aniŋ a la dimbaayaa ɲiimaalu ye. A nene ye ɲiŋ fo le ko, man yabta marbad bani fulan ghafara Allahu lahu. A ko a ye ko kene doo le be jee miŋ ye a loŋ ko a be misiroo le daa la, a ko jamaa le ye kodoo soto puru ka a saŋ, niŋ i ye a saŋ, Ala si kafaroo ke i ye. Moo bee ko a ye ko haa, wo ŋa a kalamuta le. A ko nte Usmaana le taata wo dinkiraa saŋ, biriŋ ŋa a saŋ, m murunta kiilaa kaŋ, n ko a ye ko, ɲiŋ dinkiraa ŋa a saŋ ne, i lafita dinkiraa miŋ, i ye a la kumoo fo nuŋ. Kabiriŋ tumoo miŋ na ŋa wo fo kiilaa ɲiimaa, kiilaa ɲiimaa ko a ye ko, wo dinkiraa miŋ i ye a saŋ, a la misiroo kaŋ baŋ, Ala be a baraajoo tu la i ye le. Wo dinkiraa nte le ye a saŋ ka a laa misiroo ɲiŋ kaŋ. A ko fo wo maŋ ke baa? I ko a ye ko naam, a keta le. A ko i ye ŋa ali murundi Ala kaŋ hani bii. Kabiriŋ Biiri Rumma, kiilaa ɲiimaa ye ɲininkaaroo ke, jamaa le si a saŋ, a niŋ Ala naa baraajoo safee a ye. A ko nte Usman ne taata ŋa biiriroo masaŋ, n naata ŋa a fo kiilaa ɲiimaa ye ko ŋa biiriroo masaŋ ne, kiilaa ɲiimaa ko n ye ko a ke misilimoolu taa ti, Ala si a baraajoo safee i ye. A ko fo wo maŋ ke baa? I ko a ye ko haa, tooɲaa, wo keta le. A ko tumoo miŋ na kiilaa ɲiimaa ye ɲiŋ fo, ali be ɲaa la loŋ? I ko a ye ko haa. A ko i ye ko hani bii ŋa Ala londindiŋ ali teema. Ali ye ɲiŋ loŋ ne ko أن رسول الله نظر في وجوه القوم يوم جيش العسرة. A loota le a ye moolu jiibee, kelekeelu, soojaroolu parendoo be keeriŋ, bataa be keeriŋ, koleyaa be keeriŋ, naafuloo be suulariŋ walla semboo miŋ si dii puru ka ɲiŋ kelekeelu taamandi. A ye moolu ɲaa kono jiibee, a ye ɲininkaaroo ke, a ko, من يجهز هؤلاء غفر الله له. Niŋ miŋ ye ɲiŋ kelekeelu parendi puru i ye taa, Ala be kafaroo ke la a ye le. A ko fo nte Usmaani loota wo le ɲaama, kelekeelu ŋa i parendi ko kiilaa lafita a la ɲaamiŋ. Hani feŋ ko a tondi ɲonkome sitiraŋ i kaaloo, ŋa a muumee bee le saŋ ka a dii puru ɲiŋ kelekeelu ka i parendi, i si funti i ye taa. A ko fo wo maŋ ke baa? I ko a ye ko wallahi ŋa n kali Ala, Usmaan, a keta le. Wo ɲaama le Usmaan ko, اللهم اشهد, Ala, n be i daa la seedeyaa ɲiŋ kuwo la miŋ fota teŋ. اللهم اشهد، اللهم اشهد. A naata a koo dii wo le ɲaama, a murunta ka taa a la suwo kono. Abdullah ibn Ahmad, a ye fiilaaroo doo ke, a ko, Zaid ibn Aslam, wo ye ɲiŋ muta a faamaa la ko, waatoo miŋ na i ye Usmaan la suwo ye a kitiŋ tembe, a ko a taata a ye jee jiibee tumoo miŋ na. Kabiriŋ a ye jee jiibee, a ko dinkiraa wo dinkiraa bi jee, hani i ye kutukutoolu fayi, a si fayi moo kuŋ kaŋ, moolu la siyaa wo dinkiraa ɲiŋ to. A ko a ye Usmaan je wo le ɲaama. Usmaan be looriŋ dinkiraa miŋ to, a ka a fo moolu ye ko, أيها الناس, hey, alitolu moolu. أفيكم طلحة, Talha bi jee le baa? أيها الناس, alitolu moolu, أفيكم طلحة, Talha bi jee le baa? Ka ɲininkaaroo ke siiɲaa dantaŋ, siiɲaa dantaŋ. Labaŋo la, قام طلحة ابن عبيد الله وقال له عثمان. Talha, biriŋ a ye ɲiŋ ɲininkaaroo siyaata, ate faŋo naata wuli moolu kono. Usmaana ko a ye ko, ألا أراك هاهنا؟ A ko a ye ko, ite Talha, m maŋ a miira ko i bi jaŋ ne, m be kumoo miŋ fo kaŋ teŋ, fo i bi jaŋ, fo i bi jaŋ, i be deeriŋ. وما كنت أرى أنك تكون في جماعة قوم تسمع نداي. M maŋ ɲiŋ miira ko ite si tara moolu kono, i be n na kuma kiliroo moyi la. إلى آخر ثلاث مرات, ka taa fo siiɲaa saba ɲoŋ a ke i fee, i maŋ danku. I maŋ soŋ ka n danku. A ko a ye ko Talha, niŋ i ye a je n ka i kumandi, i ye a loŋ muŋ ne ye n ka i kumandi? A ko a ye, a ko a ye ko كنت معك مع رسول الله في يوم ما. I niŋ kiilaa nene be looriŋ luŋ kiliŋ ne, Ala loŋ, saba naaninjaŋo ti. Mais ɲiŋ dinkiraa kaari le, nte niŋ ite niŋ kiilaa, moo saboo dammaa le bi jee. Moo ti jee niŋ a maŋ ke ntolu le ti. A ko, Talha ko a ye ko, haa, i ye tooɲaa fo. Usmaan ko a ye ko, kiilaa ɲiimaa wo dinkiraa to a ko i ye ko, يا طلحة. A ko i ye ko, hey, ite Talha. إنه ليس من نبي إلا ومعه من أصحابه رفيقه. A ko a ye Talha, annabiyomu nene maŋ soto fo teeroo ye tara a la, من أمته. Miŋ be ke la a la mantoo le ti, wo teeroo be ke la ka bo a la mantoo le kono, معه في الجنة, anduŋ wo be tara la ate kiilaariyaamoo fee le, wo annabiyomoo fee le arijana faŋo kono. Kiilaa ka ɲiŋ fo Talha ye. Kabiriŋ kiilaa ye ɲiŋ fo Talha ye, kiilaa ye ɲiŋ laaji, a ko a ye ko, وإن عثمان بن عفان هذا يعني رفيقي في الجنة. A ko a ye ko, ɲiŋ Usmaan bin Affan miŋ a be looriŋ teŋ, ɲiŋ ne mu n teeroo ti, n deɲoo ti, n taatoo ti arijana kono. A ko Talha ye, fo wo maŋ soto baa? Talha ko a ye ko, haa, tooɲaa loŋ, a sotota le. Kabiriŋ ɲiŋ keta, Usmaan a ye a ɲaa kaasi, a dunta, a taata sabati a la sabati dinkiraa to. Fo minnu ye koridaa ɲiŋ mara, ye Usmaan la suwo kitiŋ tembe, i maŋ i foɲo, i maŋ a bula, i maŋ chance dii moo la niŋ i si kuu ke noo jee, anduŋ i be korontoriŋ kaatu kibaaroo diita i la ko moolu le be kooma minnu ka naa duŋ, doo bi jee, wolu niŋ semboo miŋ bi naa, niŋ i ye n tara jaŋ, kuwolu te naa beŋ. Kabiriŋ tumoo miŋ na, I ye ɲiŋ fo. Wo tumoo la, Usmaana, moolu minnu be a fee, muhaajiriinoolu niŋ ansaarolu, bayinbayinnaalu niŋ Madinankoolu, wolu minnu be a fee a la suwo kono, i ko moo doolu ko moo 700 ɲoŋ, wo le be a fee a la suwo kono wo waatoo. Abdullahi ibn Umar, a be wolu kono. Abdullahi ibn Zubair be wolu kono minnu be a fee jee. Alhasan, Aliyu dimmaa, a be a fee jee. Alhusein, Marwan, Abu Hurayra, ɲinnu muumee bee be Usman fee a la buŋ kono, wo moo 700 kono. Anduŋ wo dammaa nte, wa khalqun min mawalihi, Usman la jonkeelu jamaa baalu fanaŋ i bee be a fee wo dinkiraa to. Kiliŋ maŋ feere soto noo niŋ i si kari noo Usman niŋ ɲiŋ moolu teema. Bari ɲiŋ moolu fanaŋ, maadaama i be Usman daa la, jawoolu maŋ duŋ noo niŋ i si kuu ke noo wo loofaŋo ɲiŋ jaatoo. Biriŋ wo keta, Usman naata a fo moolu ye ko ali la siyo meeta jaŋ baake le, ali te seyi noo ali la suwo kono le. Ɲiŋ kuwo te tara noo sitiriŋ teŋ nuŋ, ali te seyi noo ali la suwolu kono le. Ayi, Ala daani bee ye junube kafaroo la, ɲiŋ saahibe keebaalu diŋolu, i naata wolu ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i be a daa la le waati wo waati, i be feeroo ɲinoo kaŋ puru ɲiŋ kamma, i si a tankandi noo ɲiŋ moo jawoolu la feeroo la, i be miŋ sitoo kaŋ puru ka Usmaana ka a muta ka a faa. Wo ɲaama, tumoo miŋ na kuwo ɲiŋ naata koleyaa baake, silaŋ Usmaana ye a muta a la suwo kono, baluwo maŋ tara keeriŋ jee koteke ko baluwo ɲanta ka ke ɲaamiŋ. Ɲiŋ minnu naata a noo kaŋ, wolu be lafiriŋ miŋ na, wo lemu ɲiŋ ti, Usman, i ka miŋ fo a ye kene baa ti, wo lemu ɲiŋ ti, a ye wo moolu bondi dookuwo la, anduŋ ate faŋo ye a yitandi ko a ye miŋ ke a maŋ beteyaa, a faŋo maŋ jiiye, a ye kuma jamaa jamaa, puru ɲiŋ kamma ka a dooyaa doroŋ. A koleyaata baake, bari mutuŋ feere ti jee, i naata katoo ke puru ka Usman faa. Usman naata yamfa ɲiŋ saahibe doolu ye, a ko i ye seyi. A yitandi ɲiŋ doo la niŋ alitolu de, ali ko ali be nte faa la le. Usman naata a yitandi i la ko Adamadiŋ fuloolu Qabil niŋ Habil miŋ keta i teema, kumoo miŋ fota ko, "Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmik, fatakuna min ashabin nari, wa dhalika jaza'u zalimin." Ite miŋ naata ko i kana n faa le. Nte maŋ buloo sika puru ka i faa de. Bari niŋ i ye n faa, junuboo miŋ nte ɲanta a soto la, aniŋ ite la junuboo, wo muumee bee, ite niŋ wo bee be muru la ka taa Ala kaŋ, aniŋ i bi naa duŋ na dimbaa moolu le kono. Alal umum, ɲiŋ kuwolu taata ɲiŋ ne ɲaama. Abu Ja'far ad-Dari, a ye ɲiŋ yitandi ko Ibn Umar, miŋ ye a loŋ ko a be moolu kono minnu be a tondi Usman daa la. A ko Usman loota ka moolu diyaamundi wo le ɲaama. A ko i ye ko, ali muruŋ, kaatu nte kunuŋ n be laariŋ siiboo to, ŋa kiilaa ɲiimaa le je, Alamaa kiisoo niŋ neemoo ke la a ye. N siiboo to a la kiilaa ɲiimaa ka a fo n ye ko, "Ya Usman, aftir indana." Usman be sundiŋ na, a ka a fo a ye ko, ite Usman, i si naa suŋo tee ntolu yaa. A tara Usman duŋ be sundiŋ na waalo. A ko bari a ye laa siiboo to, a je ko kiilaa ɲiimaa ka a fo a ye ko, i si naa suŋo tee n be daamiŋ. Alal umum, kuwo keta ɲiŋ ne ɲaama. I naata Usman faa, faaroo faŋo keeɲaa keta ɲaamiŋ, a maŋ jari ka wo faŋo yitandi, kaatu n maŋ tara ŋa i bee yitandi kaŋ. Kuwo miŋ sotota n ka wo le yitandi doroŋ. Bari i ye a faa ka baramoolu niŋ kuwolu minnu ke a la, wolu semboo warata baake le, wolu maŋ ke dinkiraa ti n ɲanta ka minnu yitandi jaŋ, bari i ye Usman, i ye a faa le. I ye a faa faaɲaa jaw, i ye a faa, a ye a tara wo dinkiraa to, a be Alkuraana karaŋo la, Alkuraanoo le be a bulu, a be Alkuraanoo karaŋo la. I ye a lipa, yeloo bota a kuŋo bala, ka boŋ Alkuraanoo ɲiŋ faŋo jaatoo kaŋ. Usmaana naata duniyaa bula ɲiŋ ne ɲaama. Aduŋ a la wo faa dulaa to, a la musoo faŋo jaatoo ye wo buloo kuntu jee le, kaatu biriŋ i ko i be a see la sulanfaŋo la, wo ye a buloo kari doroŋ, i ye wo buloo kuntu. Usman la saayaa, a naata ke ɲiŋ ne ɲaama. Aduŋ saayibe baalu doolu diŋolu bi jee, minnu ye a loŋ ko wolu doolu dunta Abubakar diŋmaa, dunta Usman kaŋ ne, a ye a muta booraa to ka a saba saba ɲaamiŋ ye a loŋ ko fo i ka a kara, i ka a ŋaŋaa maakantoo moyi a bulu. Bari ɲiŋ muumee miŋ bee ka ke teŋ de, Ala maŋ a fo i ye a ke, Ala ye i fatandi miŋ na, niŋ kuu mu, wo le be ke i kaŋ jee. Woto m be daŋ na jaŋ niŋ alitolu, Usman la karoo la, m be tambi la noo ɲiŋ na kaatu dimiŋo le keta miŋ ye a loŋ ko a warata baake, bari miŋ mu kuwo kuŋo ti, a faata le, i ye a faa le. I ye a faa le, fo i ye a kasankee le baa, i salita a ma le baa, i ye a baadee ɲaadii le, aniŋ feŋ ko wo maŋ suula soto jaŋ. Miŋ be m bulu jaŋ de, wo le mu i ko i ka miŋ fo doroŋ. Niŋ moo miŋ maŋ faa niŋ murubaa la, من لم يمت بالسيف مات بغيره. Niŋ miŋ maŋ faa niŋ murubaa la, i be faa la niŋ murubaa tanoo la le de. تعددت الأسباب, sababoolu wolu le ka waali, والموت واحد, bari saayaa wo bee mu kiliŋ ne ti. Saayaa buuɲaariŋ wo le moo miŋ faata Ala la siloo kaŋ. Aduŋ Seydina Usman faata Ala la siloo kaŋ. A be siiriŋ siiraŋo le kaŋ, kiilaa ɲiimaa ye siiraŋo miŋ tu a la koomatuulaalu ye, wo le mu ɲaatonkayaa miŋ tu a la koomatuulaalu ye. A maŋ sii jee ko annabiyommoo, a siita jee le ko kiilaa la saahiboo, a siita jee le ko moo miŋ ye a loŋ ko kiilaa ye a seewondi ka a yitandi ko إنه مبشر بالجنة. A be seewooriŋ ne ko a be taa la arijana le. Aduŋ ate ye kiilaa dimmusu fula le futuu. Woto seneyaa la karoo la, sutiyaa la karoo la kiilaa ɲiimaa la, Usman mu kiliŋ ne ti wo kono, aduŋ moo le mu a ti fanaŋ kiilaa ɲiimaa faŋo jaatoo ka malu miŋ na. M be Ala daani la doroŋ, fo Ala semmantaa beŋ, ŋa fahamuroo ke ko ɲiŋ kuwo maŋ wuli feŋ kamma fo ka moolu fahamundi miŋ keta. Aduŋ kuu wo kuu mu ŋayibe koleŋo ti, ɲiŋ saayiboolu la karoo la, moo te wolu saata la, hani a tara i be safeeriŋ ne, moolu ye a loŋ. Bari miŋ mu kuu ɲiimaa ti, ntolu bee ɲanta miŋ loŋ na, wo le mu ko saayibeyaa koto maŋ ke ɲiŋ ti ko i mu arijana diŋo le ti. Innama saayibeyaa koto miŋ ti, wo le mu i niŋ kiilaa benta le jamaani kiliŋ. I kono minnu sonta kiilaa ɲiimaa la, i baarata kuu ɲiimaa la, wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko نقتدي ببعضهم, n si yaakaari noo i doolu la, bari minnu balanta kiilaa la saayiboolu le mu i ti, bari moo te a fo la ko wolu fanaŋ bee mu moo ɲiimaalu le ti, bal wolu mu saayibe kuruŋolu le ti. Kaatu niŋ a jiibee kiilaa saayibe kiliŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko a la kuwo warata baake, naafikoo la ɲaatonkoo le mu, a diŋo kamfaata luŋ doo, a ko kiilaa ye ko dukare, yamfa n ye ŋa taa ŋa naa n faa faa baŋ. Kiilaa ko a ye ko hani, ko niŋ i yamfata puru i naata i faa faa, i be a fo la ko Muhammadu ka a la saahiboolu faa le. Ala maŋ niŋ ali kanda la, ɲiŋ ne mu inshallah, niŋ ali bi naa beŋ na doo bi jee, taamoo be ke la domandiŋ, m bi taa Gambia niŋ Ala ye n deema, lookuŋ saba naani ɲoŋ, niŋ ŋa chance soto puru ka kuwolu ke Gambia, m be programme ɲiŋ continuer la jee le, bari niŋ a maŋ soto noo fo ŋa naa muru naŋ jaŋ. Bari woto ali be ɲaa wo ɲaama doroŋ, ali kana ɲina programme ɲiŋ, ali ka a share, aduŋ wo ɲaama fanaŋ, ali ka beloo maa, wo ɲaama fanaŋ, ali subscribe n na channel o to, wo be kuwo sooneyandi la n kaŋ baake le. N na siloo puru ka yitandiroo ke, a maŋ ke dooyandiroo ti, bari kuwo moolu ka miŋ nuu, i ka a fo ko a maŋ ɲaŋ ka fo, moolu ka miŋ coodi, ntolu ka i muta n buloo la ka a landi, n ka miŋ muta n buloo la, a bi jee le nuŋ, i faanoo muruŋ a kaŋ, ŋa wo faanoo wuru a kaŋ ne ka a yitandi, kaatu hakiikatoo, moo maŋ ɲaŋ ka wo nuu moo la, moo maŋ ɲaŋ ka tooɲaa nuu, moo maŋ ɲaŋ ka feŋo miŋ be londiŋ ka a nuu moolu la, niŋ i ye a ke doroŋ, i si a loŋ i niŋ Ala la jusuboo, i niŋ wo le bi taa la. Ali baadiŋmaa Sidi Ali Jaane m be ali kontoŋ na. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.